herkülname, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes. Şairin dediği gibi herkesin istidadına vabestedir asar-ı feyzi, ebri nisandan efissem sadef dürdane kapar diyor. Herkesin istidadına vabestedir asar-ı feyzi. Herkes bir yere kadar yükselir. Herkes bir yere kadar bir şeyleri duyar. Herkes bir yere kadar bir şeyleri okur, bir yere kadar. Ama mutlaka bir şeyler okur ve Cenab-ı Hakk'ın inayetinden hisseyab olur veya hissedar olur. Bazıları vardır ki onlar belki bu dediğimiz mertebelerin hepsi taklitten çoktan sıyrılmış. Nazariyi çoktan arkada bırakmış. Ameliyle onu taşlandırmış. Kalbi ve ruhi hayatla tacın üstüne sorguç takmış. Öyle mükemmel bir hayat. Bazıları da bütün bunların üstünde aynı zamanda du cihandan el yudum hanumanım pes, hanumanım kalmadı veya du cihanım kalmadı. Cümlesinden el yudum pes, du cihanım kalmadı diyor. Ellerini silkip tamamen Cenab-ı Hakk'a müteveccih olmak ki sofi ifadesiyle buna fena fillah, beka billah, meallah diyoruz. Böyle ifade ediyoruz. Şahsın istidadı ufka müsait değilse, böyle yaratılmamışsa kurtulur, ruhu Seyyidül Enam'la beraber olur. Firdevs'le sevinir ama o olmayabilir. Burada istidradi bir şey daha arz edeyim. Bu istidradi de Frenkçe karşılığı antiparantez. Bir şey arz edeyim burada istidradi olarak. Belki insanların istidatları böyledir de bir söz var o levhalarda. Allah'ım bize yüksek istidatlar lütfeyle ve istidatlarımıza da inkişaflar yine kendi feyzinle, bereketinle, fazlınla lütfeyle diyoruz. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın yine Hazreti Pir ifadesiyle bir kaderi var, bir kazası var, bir de atası var yani. Kader ilmi planında, ilim planında çerçevelenen esas bir program gibi bir şeydir. Bir plan gibi bir şeydir. Onun sonra tenfizi, icra edilmesine gelince ona kaza diyoruz. İlmi ilahide değişimi olmaz. Nasıl biliyorsa öyledir. Ancak levh-i mah ve ispat dediğimiz tekvini emirler veya yine büyüklerin ifadesiyle harici vücut noktayı nazarında dışta hadiselerin cereyanına bağlı, sizin sergüzeştinize bağlı, o değişim içinde bazen güzel bir şey yaparsınız da hani sadaka ömrü uzatır gibi bir şey olur. Sadaka Rabbin gazabını tadil eder gibi şeyler olur. Sadaka ile âlâ-i illiğini kemalata çıkarsınız. Sadaka ile sadakatini tescil etmiş olursunuz. Bütün bunlar o levh-i mahv ve ispat dediğimiz değişebilen şeylerde Cenab-ı Hakk'ın birer atası olarak her zaman lütfedilebilir. Öyleyse Allah Celle Celaluhu atasıyla o istidatlarda bile fevkaladeden bir lütufta bulunabilir. Elveri ki biz Allahümme teveccüheke, nefahatike, ünseke, kurbeke, feyzeke, fadleke, fevzeke, teveccüheke, varidatike diyebilelim. İstersek, talep edersek men talebe vecedde vecede. Bir insan bir şeyin arkasına düşer. Hep onun talebi istikametinde, onu talep istikametinde koşarsa, o mevzuda bir ciddiyetle sergilerse mutlaka arkasından koştuğu şeyi elde eder Allah'ın izni inayetiyle. Demişler. Men talebe vecedde vecede. Veya yine mübarek bir söz. Men cale nale. Talep ettiği şeyin arkasında cevelan üstüne cevelan. İnsan hep koşturup durduğu sürece Allah'ın izni inayetiyle bir gün gelir mutlaka peşinden koştuğu şeye nail olur. Allah onu mahrum etmez. Üd'ûni estecib lekum. Bu açıdan Allah Celle Celaluhu bu istidatlara da inkişaf verebilir. İnsanın başını döndürecek şekilde inkişaflar verebilir. Hazreti Pir'in bir yerdeki sözüyle o söz hemen şu anda aklıma geldi. Yani İslam'dan evvel Ömer, İslam'dan sonra Ömer diyor yani.
Allah Celle Celaluhu o Hazrete vaka heyecanlı, hakperest, kılı kırk yararcasına yaşayan bir insan. Ama cahili ortamı içinde İslam varidatı ile henüz esas donanımını almamış, şarj olmamış, semai vahiy ile şarj olmamış o dönemde. Fakat birdenbire bakıyorsunuz ki bir idari dahi, bir askeri dahi, aynı zamanda bir ubudiyet dahisi, bir ubudet dahisi. Yani her yönüyle birdenbire Allah Celle Celaluhu donanım adına, ahsen-i takvim hesabına ona neler lütfetmişse birdenbire Müslümanlıkla onlar ser çekiyor, gelişiyor. Yani bir taraftan o İslam fütuhatının arkasında o var. Bütün İslam fütuhatının bir diğer taraftan gönüllerin fethedilmesinin arkasında da o var. Ve bütün bunlarla beraber haktan, adaletten, istikametten, iffetten, ismetten, hikmetten ayrılmadan hayatını noktalayacağına kadar hep o çizgide devam etmesi gibi ayrı bir kahramanlığı var. Evet, Allah istidada inkişaf veriyor adeta. Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle dedirtiyor. Eğer benden sonra bir peygamber gelseydi Ömer olurdu diyor. Ama onunla peygamberlik manzumesi. Buna silsile-i zeheb demek doğru değil. Çünkü velilere demişler. Belki ne kadar kıymetli cevher varsa silsile-i zehebu cevheru onkudu zebercedu filan demek lazım yani. Hepsinin özünden, üsaresinden meydana gelmiş bir silsile, bir tesbih, bir gerdanlık. Evet. O onunla sona ermiş. Eğer olsaydı o donanımda, o kabiliyetteydi. Onu öyle bilmeyenlerin beddua etmek çok işim değildir benim ama Allah hidayet buyurmayacaksa gözlerine, dizlerine dursun. O kahramanı, zişanı, İslami'yi kendi hususiyetleriyle bilmeyenlerin Allah hidayetlerini murat buyurmamışsa gözlerine, dizlerine dursun derim. İstidatlar da inkişaf edebilir, donanımlar değişebilir. Fakat biz çıtayı sürekli yükselterek hep Allah'a daha yakın olmanın, daha iyi işlerde başarılı olmanın ve daha önemli şeyler Allah'ın izni inayetiyle talip olarak onlarda başarılı olmanın peşinde olmalıyız. Öbürü dun himmetlik olur. Duraganlık düşmenin de önemli faktörlerinden bir tanesidir. Gök cisimlerinden atomların etrafındaki elektronlara kadar, partiküllere kadar hareketten dur olsalar onlar dökülürler, savrulurlar hepsi. İnsan da hareketten dur olduğu zaman o da dökülür, devrilir. Hareket halinde olmak lazım. Daha yukarılara, daha yukarılara. Yeryüzünde yapacak iş kalmazsa yıldızlara çıkma yolları araştırmalıdır. Helezonu ne olmalı ki bunun denmelidir. Oralara seslerimizi nasıl duyuruz? Modern teknolojik imkanları kullanarak acaba sesimiz, soluğumuz oraya ulaştırabilir miyiz? Mülahazaları içinde olmalı. İmkanlarımız, iktidarımız açısından bıraktığımız boşlukları niyetimizle Allah doldurur, bizi o işin kahramanı haline getirir. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır buyuruyor Hazreti Sahip Kıran, sahibi zişan, ruhu seyyidül enam sallallahu aleyhi ve sellem.